Маршо радион керланаш. Стигалкъекъа-беттан хьалхара де ду тахана. Нохчийчохь 231 пациент товелла коронавирусах аьлла хаам бина мехкан могушаллин министро Сулейманов Эльхана. Цо бахарехь, таханлерчу дийнахь 485 вахархо ву махкахь ковид-19 вирус кхетта. ТӀаьххьарчу информацица, лоьрийн тергонехь ву эпидемин хьал телхинчу пачхьалкхашкара цӀа веана 2406 стаг. Иштта министро дийцарехь, цхьайтта стаг ву пехашка хӀаваъ кхачочу аппаратана тӀетесна, ткъа кислород гӀоьнца латтош ву 185 пациент. Оцу юкъанна Оьрсийчоьнан президента Путин Владимира хастийна Нохчийчоьнан Ӏедалхой а, бахархой а коронавирусана дуьхьал цара латто къийсам бахьана долуш, яздо ТАСС агенталло. Суна хаьа, Нохчийчохь бан ма-безза беш бу болх. Рамзан Ахматовича ша дуккха а терго латтайо цунна тӀехь, аьлла Путина. Ткъа цул тӀаьхьа оператив штабаца хиллачу рогӀерчу кхеташонехь мехкан куьйгалхочо Кадыров Рамзана карантинан барамаш кхин тӀе чӀагӀбе аьлла дӀахьедина. Цо бахарехь, махкахь инфекцица болу нах совбовларца а, бахархоша изоляцин низамаш лардеш цахиларца а доьзна ду иза. ДӀасалеларна дозанаш деттар чӀагӀде боху ас. Арабовла бахьана а доцуш хехкалучаьргара машенаш схьаяха, дӀахӀиттабе уьш урамашка нораш хьекха, дарбан хӀусамаш цӀанъе. Цхьана кӀирнах уьш чохь совцалуш бацара аьлла, нах балийта йиш яц, аьлла цо ницкъаллин структурийн белхахошка. Еарин дийнахь дуьйна полисхоша балхаца еш само ю Нохчийчуьрчу урамашкахь, некъаш тӀехь. ХӀора машен лелорхочуьнгахь дӀасаваха бакъо юй хьовса, белхале етташ хоьтту. Полисхойн рейдаш йолчу заманчохь арахь нисбелла нах дӀабуьгу. ГӀалгӀайчуьрчу йоккхачу Ачалкхан юьртда шеконашка эцна, бух а боцуш меттигерчу вахархочунна муниципал латта дӀаделла аьлла хаам бина «Кавказский узел» агенталло. Талламчийн версица, ши шо хьалха цо вахархочун дола даьккхина латта бахьана долуш мехкан бюджетан 500 эзар сом зен хилла. Бехк-зуламан гӀуллакх даьккхина юьртдайна дуьхьал шегарчу бакъонел тӀехаларна аьлла хаам бина ГӀалгӀайчуьрчу талламан комитето шайн сайтехь. Бехк тӀечӀагӀбахь, низамаш 7 шаре кхаччалц набахтехь яккха хан кхачайо лаьцначунна. Маршо радион цхьаболу хаамаш бара уьш. Алсам керлачух хаа таро ю тхан сайтехь, социал машанашкахь.